მეცახმავ შავდი ხოლმილი შენ წახვალ დამზე წავალი სვარდი დაჭკნება ყოილი მინდურიდან მახვალ შენ ქალო ამალი მზე ხარო ნედა იმ ვაჟის დედასა ვისახში შენ აიღე ხარო ნედა იმ დედასა ვისახში შენ აიღე ხარო შენ აიღე ხარო Seikleme sõpradega kauges ja eraldatud mägipiirkonnas Dušetis, kus oleme ilma elektri, sooja vee ja muude tsivilisatsiooni hüvedeta veetnud 4 päeva. Tee peal oleme põgenenud agressiivsete karjakoerte eest, maadelnud ületamatute mägijõgedega ning söögi hankimise lihtsustamiseks õppinud ära ka lehmade lüpsmise. Sõbralik karjase perekond kostitas meid värskelt veristatud lambaga ning jootis sisse kanget vägijooki tšatšat, et süstida meisse hea annus tõelist Gruusiat. Hetkel oleme tõusmas aga kõrgele mäeharja peale, et jõuda lühimat teed pidi Dušeti suurimasse külasse Omalosse, kus meid ootab ees rikkalik õhtusöök, romantiline sõit mägihopustega ning külaskäik Gruusia kõige kuumematesse saunadesse. Enne veel tuleb meil aga läbida üksik küla, mille on üle võtnud 3 vaenulikku mägikoera, kelle teravad hambad on meiega kohtumiseks valmis. Hommikul ma võtsin hetke, et mõelda, kas ma üldse lähen edasi või ma lähen tagasi alla, sellepärast et tänane öö oli päris rough, kuna mul magamiskott ei ole, magamiskott kadus ära juba enne, siis ma proovisin järgi, ööbisin termokotis, ega teist kord tõenäoliselt ei tahaks enam proovida. Kuskil tund aega olin maganud, kui termokott läks seest üsna niiskeks, selline tunne nagu magaks kuskil aurosaunas. Ja ma vist korralikult ei sulgenud ka seda, nii et samal ajal oli külm, ega ma väga palju öösel ei maganudki. Kadunud magamiskott pole siiski meie ainus tööõnnetus. Sandari kaamera kukub järsus kärestikus vette ning päästa tuleb esmalt iseennast, mitte videomaterjali. Kuni kaamera kuivamiseni peame läbi ajama vähenenud filmimistehnikaga. Õnneks õnnestub meil tõusmine järsemat teed pidi, jättes kurjad koerad selja taha. Rühime vaid mõne tunniga mäest üles ning jõuame oma teekonna kõige lummavamate vaadeteni. Kui väike ja tähtsusetu võib meie argielu tunduda siin kõrgel, kus tsivilisatsioon ja probleemid jäävad kaugele alla. Võib-olla on siin sobiv hetk kõik oma mured mäenõlvalt alla veeretada ning teha ruumi uuele ja paremale. Father used to tell me this joke about buckwheat. Monday, buckwheat. Tuesday, buckwheat. Wednesday, buckwheat. Thursday, buckwheat. Friday, buckwheat. Saturday, nothing. Sunday, nothing. And Monday again, buckwheat! Toidu üksluisus on miski, millega tuleb mägedes matkates harjuda. Olulisim on hoida kehas mineraalide tasakaal kontrolli all, mis muutub õhurõhu vähenedes kiiresti probleemiks. Peagi hakkab hingematvaid vaateid varjutama aga veepuudus, mis võib suuremal kõrgusel tekitada ka eluohtlikke olukordi. Peame tempot lisama, et jõuda enne pimedat alla esimese allikani. Ja fakt, no suht metsas on, sest me oleme 9 kilomeetri kaugusel järgmisest veepunktist ja meil on vesi kohe otsas, nii et ma ei tea, mis me teeme. Me tegime sellise, mõttes, et me teeme shortcut, aga tegelikult me panime vist mingi 3 kilti otsa. Kell hakkab 5 saama juba, mingi 3,5 tunni pärast hakkab pimedaks minema, nii et võib-olla mingi laskuma hakkama kuskile.
3,5 kilomeetrit veel. Vesi on otsas ja energiatase on 0,00001. Viimane energia on otsas. Siin on väga külm, sellepärast et väga kõva tuul tuli praegu ja vesi on praktiliselt otsas. Energia on ka täiesti otsas, aga ma olen teised ära kaotanud kuskile, nii et ma olen praegu üksi ja loodetavasti siis teelt ära ei eksi, sellepärast et siia suure tuule kätte ilma vee ja toiduta küll jääda ei tahaks. Peagi hakkab käänaku tagant paistma siiski tee alla. Kauguses näen üksikuid maju, mis pärast päevi metsikus looduses mõjuvad vägagi kutsuvalt. Mõtted soojast toidust ning pehmetest patjadest panevad sammu kiiremini käima. Poleks arvanudki, kui palju rõõmu võib valmistada järjest lopsakamaks muutuv loodus, mis vihjab inimasustuse lähedalolule. Tuleb vaid mõned päevad eemal olla mugavustest, et hakata hindama seda, mis muidu tundub iseenesest mõistetavana. Head ööd. Meil on 5. päeva järjest juba pasta. Ikka ära helbed. Iga päevaga läheb aina paremaks. Retseptid aina täiustuvad. Mida kauem olla normaalsest toidust eemal, seda paremaks muutub. Sellepärast, et midagi valida ei ole, siis tuleb õnnelik olla sellele, mis sul ma varast on Lukas ütles. Ma endal ei ole. You had already. No, I'm hungry still. Oh, you. Oh, Hendrik is so energetic this morning. I Yeah. can't believe it. I slept like 9 hours. It's a luxury to sleep 9 hours. Ma mõtlesin hommikul selle üle, et tegelikult siin on väga lihtsad tingimused, aga kui sa pole mitte päeva voodis maganud ja kui sa eelmine magasid termokotis, siis sa hakkad hindama seda voodis, mis tegelikult on väga ebamugav, aga see tundub praegu nagu täielik lukshotell lihtsalt. Nii et igastahes meil on siin Michelini tärni kiirnuudlid. I have no idea what you're talking about. Same with me. Meie reis hakkab lähenema lõpupoole. Kirsiks tordil oleme jätnud reisi lõppu kõige põnevamad tegevused. Dušeti suurima küla Omalo oma muinasjutuliste tornide, suurepärase kohaliku toidu ning päikeseloojangu matkaga hobustel. Tagasi teel pealinna Tbilisisse külastame ka kuulsaid Gruusia saunu ning kuumaveeallikaid, mis peaksid meie väsinud lihaseid taas uuele elule äratama. Omalo on siis saare kõige suurem küla, siin on külaliste maju vähemalt 10 ja me oleme praegu selle küla kõige kõrgemas punktis. Ja siin on Kesselo kindlus, see ehitati 13. sajandil, et kaitsta küla siis mongolite rünnaku eest. Läheme sisse ja vaatame, kuidas see siis välja näeb. Siin on toimunud varing, nii et siin tuleb olla üsna ettevaatlik. Tahaks öelda, et ma ei pea muretsema sellepärast, et see siin mulle kaela kukub, aga nagu ma ütlesin, siin hiljuti siiski toimus varing. Puidust laudadest ehitatud põrand. Puid siin Omalo ümber kasvab rohkem, aga ülejäänud Dušetis on nüüd üsna vähe, nii et tegelikult puit ei ole kõige kasutatavam materjal siin. Nii, ma üritan siit elusalt alla hüpata. Okei. Siin on üks kohalik Omalo eesel hakkas mind jälitama lihtsalt. Ma ei tea, miks ta mind jälitab. Kõnnib juba mingisugune 10 minutit. Ta arvab, et ma olen tema uus peremees näiteks, aga ma ei ole sellest eeslist väga huvitatud. He's okay. Donkey. Kõik prügi, mis siin Dušetis on, tuleb endaga kaasas kanda, sest ilmselgelt enamustes kohtades ei ole siin võimalust seda prügi kuskile ära viia. See tähendab, et kõik prügi tuuakse siia alla Omalosse. Ma arvan, et selle Omalo selline suurim
võlu ja omapära ongi see, et ta on lihtsalt niivõrd tsivilisatsioonist väljas, niivõrd eraldi siin oma päikesepaneelide ja ilma asfaltteedeta ja ilma internetita. Võlu tuleb hoida, sellepärast et kunagi oli plaan Gruusia valitsusele ehitada tunnel, mis läheks läbi Abano Passi ehk siis selle 3000 meetri kõrguse mäeaheliku, mis eraldab seda ülejäänud Gruusiast. Aga väga hea, et seda ei tehtud, sellepärast et see võtaks ära kõik selle, mis siin tegelikult on, et see rikuks kogu selle ürksuse ja erilisuse siin piirkonnas ära. See on siis kohalik Tusheti Hatšapuri ja mis eristab seda muudest Gruusia Hatšapuridest on see, et ta on selline eriti rammus, väga hea mägedes energia ammutamiseks. Väga kuum praegu, tuli otse ahjust, aga väga selline cheesy, justune, väga maitsev. Sellel ajal, kui meie lapseliku õhinaga omalos ringi hulgume ning hõrke Hatšapurisid degusteerime, on ülejäänud seltskond ette võtnud romantilise retke hobustega. Sellel hetkel me veel ei tea, et Liina pääseb napilt surmasuust, kui tema hobune asub sõites kontrollimatult galoppima ning ka retkel kaasas olnud kohalik mees ei jõua talle enam järgi. Viimasel hetkel õnnestub Liinal hüpata ning tundub, et mingi nähtamatu kaitseingel maandab ta pehmel samblal, kus toimunud õnnetust jääb meenutama vaid kerge põrutus ja šokk. Tagasi teel Tbilisisse pole juhtunud Liinale veel päriselt kohale jõudnud. Loodetavasti aitab jubedat sündmust mälupildis tuhnistada peatuskuumades päevlivannides. Kui hea. Okei, see lõpneb siin veel rohkem nagu mädanenud muna. Lõhneb nagu mädamuna. Rõve. Ma arvan, et selle lõhna maha saamiseks läheb mingi mitu päeva aega, aga väga mõnus refresh tunne. Ja mida rohkem ta lõhnab, mida rohkem ta haiseb, seda tervislikum ta on. Jah, tervist peaks nüüd küll vähemalt mitmeks heaks kuuks jätkuma. Igaks juhuks laseme enne lendu Eestisse end veel kohalikul krusiinil mudida, et päeval ikka kõige sügavamad rakud keha sees ka üles leiaks. Me oleme legendaarses Tbilisi väävli saunade vannide piirkonnas. Mida see tähendab? Siin on siis maa sees tuleb sellist väga kuuma, rohkem kui 40 kraadist väävlivett, mis on nahale, lihastele, liigestele ülimalt tervislik. Eriti meile, sest me tulime just väga pikalt mägimatkalt ja kohe hakatakse meile tegema traditsioonilist Gruusia pesemis, nahakoorimis ja massaažirituaali, nii et lähme vaatame järgi, kuidas see välja näeb. How was it? See on tunneta, tuurub mul naha maha vahepeal, et ta oli väga tugevad käed, mis tegi väga korralikult tugevusi. Aga tegelikult väga palju meil joomel hotpooli minema, nii et ma ei saa rohkem rääkida. Laseme meie reisi seltskonnal veel korralikult kuumades vannides liguneda, sest juba varsti ootab meid ees pikk ja väsitav kojusõit Eestisse. Jääme Gruusiast meenutama lummavaid vaateid, kohalikke sõpru ning aru saama, et maailm on tegelikult täitsa ilus paik, kui sellele vaid võimalus anda. Tükike Gruusiast jääb nüüd igaveseks meie mälupilti alles ning annab külmadel Põhjamaa talvedel põhjuse uskuda, et kuskil kõrgete mägede taga on olemas üks imeline muinasjutumaa, millest meil oli au osa saada.